Ahau nei, mātou nei, he, he āhua rerekē, nē. Ka whai mātou kia tito waiata, kia tito haka rānei e mārama ai te turi me te kāpō. Āe. Nō reira, ki te hiahia haka mātou mō te kau, me kite i te kau. Ki te hiahia haka mō pouaka whakaata, mō te pouaka whakaata, me kite i te pouaka whakaata. Kei whea koutou? E ngaro nei. Kāre he rū mō rū. Nau mai! Nō reira, kei te āhua tonu o tā mātou tito, te āhua rānei, te wairua rānei o ā mātou waiata kia mārama mai ai a te hunga kāre pea i a rātou te reo. Engari e whakapae ana au i roto i te 26 tau mai anō i te tīmatanga o te kaupapa, he reanga hou tēnei, he reanga pai ake ki a au. Nau mai ki tēnei marae, haere, haere mai, te reo āwhinatia rā, te reo manaakitia rā. E wero nei i a au me aku taera tautitotito, engari e kite ana au i te pito mata i aku tamariki kei te whakahaere kapa haka i ēnei rā. Nō reira, kua kauneke, kua kauneke te ao kapa haka. Ākina! Ko ētahi atu o te kapa nei, me rere ki tāwāhi. Tētahi o ā, o āku tamariki, Koinei pea tana tū whakamutunga i roto i te kapa, nā te mea me rere ia ki tāwāhi ki te kohi moni māna me tana whānau. E tangi ana au i tērā āhua, e tangi ana ia me tana whānau i tērā āhua, engari e taea te pēwhea? Koinei ngā hōmaitanga a tēnei kāwanatanga. Nō reira, me aha? Me noho noa iho? Me waha rānei i ngā kare ā-roto kia kare ā-waho kē mai? Nō reira, mō te āhuatanga ki tō pātai, Ā, he aha ia nei ngā kaupapa, koinā pea te kaupapa, ko te wero i tēnei kāwanatanga, nā te mea ko tātou katoa kei te kite, kei te rongo i ngā uauatanga. E tangi ana au i tērā āhua. Ki tō koroua. Inā haka koe mō te mana Māori motuhake, tēnā whakatinanatia mai. Inā haka koe mō te iti kahurangi, tēnā kua whakatinanatia mai. Kaua e waiho ki te atamira anake, engari kawea atu ki ō koutou kāinga. Nō reira, koina! Anō te aroha e, nawe i roto i te pō. Ngā purapura o te kapa nei kua haria e te momo i Āpere. Ana, hei āwhina, nē, i a ia, i a rātou me tō rātou kapa. Nō reira, koia tērā ko te kaupapa. Koinā te pīrangi o te hunga haere mai. Ko te kimi i te mea kāre pea nei rātou i mōhio kei roto i a rātou, i roto i a rātou ko te wāhi ki a mātou ko te tūhura. i te iti kahurangi i roto i te tangata. Ki a au nei, koina te maunu. Ka tūhura ana i tērā, ka rongo te tangata i tōna anō, ka kite rānei te tangata i tōna anō pitomata, kāre e pirangi wehi. Nā te mea kua, kua tūhurahia e te kaupapa tōna anō pitomata. Nō reira i te nuinga o te wā, ko te hiahia kia noho mai hei whakahoki ki te kaupapa, ana, hei āwhina i tō kaupapa.